Pamiarsa, rahina Tumpek Uye utawi Tumpek Kandang, anggén galah pangrastiti bakti umat Hindu majeng Sang Hyang Pasupati antuk prabawa Rare Angon. Ring galah puniki kaanggén galah nangiang rasa asih pantaraning sadaging jagat sané maurip, sapisanan anggén galah ngeret indria, saha ngaturang parama suksma majeng sarwa prani ring sajeroning kauripan. Akademisi Sekolah Tinggi Agama Hindu Negeri, STAH Negeri, Empu Kuturan Singaraja, sapisanan pinaka Ketua Walaka PHDI Bali, I Ketut Wartayasa S.Ag., M.Si., nugesang, samian beburon utawi wewalungan sampun akéh pisan ngwantu kahuripan i manusa, rumasuk anggén molihang guna kaya. Majanten ring rahina Tumpek puniki taler katah kabaos otonan buron. Tumpek Uye pinaka tuntunan agama majanten umat sané madué ternak, mangdané ngamargiang yadnya Tumpek Uye anutin dresta tur sakasidan suang-suang. Sakadi sané munggah ring lontar maosang, Wartayasa, yéning sarwa walungan itik, bawi, asu, sampi madué sifat rajas miwah tamas, samian dagingnyané sida kaajeng olih i manusa, sané sida nangiang kapetengan, sané rumasuk sapta timira tur patut kasomia. Dané nugesang, umat ring sajeroning nelebang ajahan maagama, mangdané nénten lempas saking tata titi, tatwa miwah yadnya. Majalaran antuk agama puniki, i manusa sida ngruruh pamargi, nénten ja meratin angga. Sané pinih utama inggih punika mangdané ngamargiang yadnya madasar manah suci nirmala antuk maparilaksana olas asih ring sarwa walungan. Ring galah puniki taler mapaiketan sareng kawéntenan toya pinaka witning sarwa kahuripan. Punika mawinan KTT World Water Forum, WWF, sané kamargiang ring Bali mapaiketan pisan sareng budaya lokal antuk nyihnayang kawéntenan toya buana agung miwah buana alit. Adalah pada hari Tumpek Uye ini adalah sebuah momentum yang luar biasa, yaitu pemuliaan terhadap binatang peliharaan. Kenapa kita muliakan? Sebagaimana disebutkan dalam Yajurweda 16.48, kita dibantu dan hewan peliharaan itu berjasa terhadap diri umat manusia. Misalnya beternak, itu ada yang membajak, dan yang kedua jasanya dipakai yadnya atau dipakai korban, dan yang terakhir untuk juga dikonsumsi. Asapunika taler pangurati budaya Dr. Ida Bagus Anom, M.Pd., ngulengang, Tumpek Uye nénten lempas saking patpat dasar umat Hindu ring Bali ritatkala ngamargiang yadnya. Sané kapertama karya inggih punika jemet makarya, kerja keras tur masuserahang majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Selanturnyané sreya inggih punika mangdané samian madasar antuk manah sané suci nirmala. Kaping tiga, budi inggih punika rasa éling saha madué rasa asih majeng samian sarwa maurip ring kauripan. Pinih untat bakti inggih punika ngamargiang upacara yadnya madasar manah suci. Rasa asih inucap kalimbakang ring wariga Bali, wénten sané mawasta sato, wewalungan, mina, ulam, manuk, ayam, paksi, taru, taneman miwah buku taneman sané mabuku sakadi tebu miwah tiing. Ring sajeroning nyemertiin rahina Tumpek Uye, manut Ida Bagus Anom, nénten wantah kacihnayang malarapan rasa asih majeng sarwa walungan, nanging taler sida ngeret indria angga sarira i manusa, sakadi rasa momo, demen majajal, nénten uning ring tata titi miwah sané lianan. Dané ngaptiang ring upacara Tumpek Kandang kadulurin upacara ring mrajan, wau tirta kasiratang ring sarwa buron sané wénten ring paumahan. Dulu itu adalah masyarakat agraris. Oleh karenanya, ya, terhadap yang namanya tumbuh-tumbuhan, binatang, ternak, dan seni, dan seterusnya, itu barangkali sudah dihormati dan dicintai, cinta kasih sayang, dan bersyukur kepadanya. Itu sudah dilakukan. Bahkan, kalau tidak salah, itu adalah setiap Saniscara Kliwon wuku Wariga, 25 hari sebelum Galungan dirayakan. Dan Benang Tumpek Wariga namanya, Tumpek Uduh. Nah, itu penghormatan kepada tumbuh-tumbuhan. Tetua kita, leluhur kita luar biasa filosofinya. Kenapa demikian? Karena alam, tumbuh-tumbuhan, binatang, dan seterusnya itu akan memberikan manfaat yang sebesar-besarnya bagi kehidupan manusia. Oleh karenanya, pantaslah kita ngaturang yadnya. Yadnya yang dimaksud ada terdiri dari empat faktor. Yang pertama, karya, sreya, budi, bakti. Karya, kalau kita mayadnya mesti bekerja, kerja keras, kerja cerdas, dan seterusnya. Oleh karenanya, setelah karya, kita bekerja, kemudian apa memelihara hewan, apa memelihara tumbuh-tumbuhan dan sebagainya, maka kita yang kedua melangkah, karya, sreya, nah, budi, bakti. Sreyanya adalah tulus ikhlas. Yadnya yang kita haturkan, persembahan yang kita haturkan, tentunya bukan kepada hewan, tetapi kepada manifestasi Ida Sang Hyang Widhi dalam wujud Rare Angon. Oleh karena itu, maka apa yang kita persembahkan itu ikhlas. Setelah bekerja, ikhlas. Setelah memelihara hewan yang baik, kemudian memelihara tumbuh-tumbuhan yang baik dengan profesional lah, akhirnya memberikan nikmat kepada yang memelihara. Yang ketiga, budi. Kita penuh kesadaran bahwa apa yang kita kerjakan itu penuh kesadaran bahwa binatang itu akan memberikan manfaat yang sebesar-besarnya kepada kehidupan manusia. Budi, kesadaran. Yang keempat, baru bakti. Apa yang kita kerjakan, apa yang kita ikhlaskan, apa yang menjadi kewajiban kita, kita persembahkan. Itulah filosofi orang Hindu. Dalam diri kita sendiri bahwa semua sifat-sifat binatang kita kandangkan pada hari Sabtu Kliwon wuku Uye. Caranya bagaimana? Jangan mabanten langsung ke kandang. Ampura, mabanten dumun di ajeng rong tiga. Ya, daksina dan sebagainya taruh di bagian selatan. Rong yang paling selatan, madep kauh. Nggih. Nah, setelah itu kita kandangkan ring mrajan, baru kita bawa upacaranya ke kandang. Di sana. Salah paham. Teman-teman itu di kandang langsung. Ini kan tuh di kandang taruh. Biasanya kan banyak yang mengatakan bahwa, oh, jadi nak otonan bakung gitu. Otonan sapi gitu. Nah, dan boya ya otonan bakung, otonan sapi dan sebagainya. Kita memberikan rasa cinta kasih dan bersyukur kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa Prabawa sebagai Sang Hyang Rare Angon. Ya. Daweg nika Sang Hyang Siwa Pasupati. Maprabawa sebagai Sang Hyang Rare Angon. Niki, ini yang kita aturkan. Makanya jangan di kandang. Jadi ada tata cara. Yadnya Tumpek Uye taler mangdane kamargiang anutin sakasidan angga suang-suang krama, inggian nista madya miwah utama. Kaping kalih rasa olas asih ring sarwa walungan nenten wantah kamargiang ritatkala Tumpek Uye, nanging taler serahinannyane. Selanturnyane yadnya Tumpek mangdane kaanggen jalaran srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widhi Wasa ring sajeroning kauripan. Sueca Bali TV.